«Къыйынлыкъ сыналгъан джылланы джыры» деген радиоочеркге тынгылагъыз. Заман. Тохтаусуз алгъа атлай, кечелени кюнлеге, айланы джыллагъа, къыйынлыкъны зауукълукъгъа ауушдура акъырын-акъырын, джюрек джарала сотур бола, аланы юслерин дарий джабыу бла джаба барады ол. Алай а унутулмайла, къайта да эсге тюше, исси джыламукъла тёкдюреди кёз джаулары бошалгъан кёзледен. Сыннган терекни тамырындан джетеклери чыкъгъанча, къарачай халкъ джангыдан юрей барады. Къыйынлыкъны, зорлукъну хорлап, бюгюнлюкде рахат джашаугъа чыкъса да, эсден кетмей туралла ол заманла. Халкъда аууздан ауузгъа айтыла, тёлюден тёлюге кёче баралла джырла, кюйле. Артыкъ да бек барыбызгъа да кёчгюнчюлюкню джыры бек багъалыды. Аны къалайда джырласала да, къартланы, джашланы да кёзлерине джыламукъ урмай къоймайды. Кёпле таныйдыла Къарачайны кёчгюнчюлюгюню юсюнден джырны ариу джырлагъан Хубийланы Амбийни. Ол кеси Къарачай шахарда джашайды. Кёчгюнчюлюкге дери уа Къызыл Октябрда джашагъанды. Атасы Ибрахим бла анасы Балдан эки къыз бла алты джашны асырап, аякъ юсюне салгъандыла. Уллу Ата джурт къазауат башланады. Абадан джашлары, джыллары джетип, немец фашистле бла урушха кетелле. Парисбий, Сагъыт, Ануар джигитлеча сермешип, къанлы урушдан къайтмай къалалла, Сосланбекден башхалары. Ол да бери келгенден сора джараларындан ауушады. Юйдеги быллай къыйынлыкъланы сынап тургъанлай, зорлукъ бла Къазахстаннга кёчюрюледи. Аны юсюнден эсине тюшюре айтады Хубийланы Амбий. Джаш болсакъ, ары барып тюшгенден сора уже ашаргъа, ичерге керек болгъанын билип, а бир джерде бир джукъ джокъ, джукъ табылмайын, хар ким мындан элтген кесек затчыкъларын, аталары, аналары бла мукъчукъ эте да, къалынчыгъын сабийлерине ичире, аланы сакълар ючюн. Кеслери рахым бола, ёле. Ары кёчгенден сора ачлыкъ джетип, аякъ юсюнде айланнганла да ийилип, джерни къазып, адамны ёлгенине ары салып басдырырча къарыуу болгъан киши болмайын, подростоклай айтыргъа. Ол атала, анала бизден аямайын, бизге къапдыра болур элле, бизни кюччюгюбюз болур эди. Биз да аз аламат къазмай эдик. Бек эсимдеди мени, Орловкада просто былай адамны тюз юсюн джабарча бир уручукъ этип, юсюне да чёплеу къауурачыкъланы затны атып, къаннга баш табып, мындача, адетиндеча асыралыргъа аллай къарыуум бар эди. А ёлюп-ёлюп асыралмай тургъанла неллей бир болгъанла, ала учу-къыйыры да болмагъанды. Бек кёп инджилгенбиз. Кесими къартларым былары кёчюп баргъандан сора, отун джокъ, баш джокъ. Тонну сыртына суу къуюп, джибитип, къатдырып, алайдан чыгъанакъ сыртыбызгъа кирмезча этип, эшек чыгъанакъ дейле Къарачайда, тауланы тюбюне барып, чыгъанакъланы оруп, сыртыбыз бла кётюрюп келип, къайдам, ол къартланы, ол инджилген сабийлени джылытыр ючюннге сыртыбыз бла алай ташып тургъанбыз. Бизни не ашаргъа, не от этерге, не мекяныбыз, не башыбыз, хар ким, ким сарайына атып, ким бизге хазырланып тургъан затны болгъанды. Бек аман уллу инджилгенбиз биз. Ну, бандит Къарачай деп, сёз ючюн, хар джетген джерингде сени тюртюп, ол алайлай да тентирей айланнганы, бир атха минип баргъан къазакълы бар эсе, от да тёнгеретип да кетди. Оруслу бар эсе, андан аман, ол ашаргъа, ичерге. Ну, алагъа да, аланы да кёбюсю ач элле, кёбюсю инджиле элле. Ну, башларын сакълагъанла да болур элле. Ма ол джыллада халкъны джюрегинден чыкъгъан сёзле джырланнгандыла. Ёлмегенди халкъны тин байлыгъы. Аууздан ауузгъа кёче, джюрекледе джашагъанды. Бюгюнлюкде Къарачайны кёчгюнчюлюгюню юсюнден джырны кёпле джырлайла. Аны ючюн киши да джукъ айтмайды. Алгъын кёзюуледе уа алай болмагъанды. Амбий кеси аны юсюнден былай айтады. Биз Киргизияда, Быстровский район, село Орловка деп бир джерде джашай эдик. Ол бек ач инджилген заманларыбыз аз кетип, къарныбыз да джукъдан тоя башлап, бир джыл, эки джыл ётгенмеди, ётмегенмеди. Значит, келин ала башлайла. Орловкада, ма бусагъатда эсимдеди, энди атын айтып къояргъа, былай деп, тюз аны эсиме тюшюрелмейме ансы. Тойгъа джыйылабыз. Тойгъа джыйылгъан джерде джашла джырлай-джырлай келелле да, «Охохай, сен джырла», — деб, энди меннге джырлатыргъа бек разы болуучан элле. Меннге джыр джетеди да, «Кёчгенибизни» джырлайма. «Кёчгенибизни» джырласам, ну, анда столну бир къыйырында чынлары бла, кёрдюм, погонлары бла биреулени. Ну, анга да уллу акъыл бёлмейин. Значит, мен бу «Кёчгенибизни» джырласам, секириб турады да, герохун чыгъарады джанындан, меннге тутады да тебирейди. «Пошли. Сен политический джырланы джырлайса былайда, бандит Къарачай», — деб, сюрюб тебирейди да, «Бери, эшикге чыгъа бар да, джанла да кет», — деб бир къауум алай айталла, ол да ызымдан келе тургъанлай. Ма бюгюн да къабыргъа хоншум, карачаевский Текелени Плял, урады да комендантны къолундан герохун тюшюреди, кесин да юй тюбюне джыгъады. Герохун бир къауумла алалла, кесин бир къауумла алалла, «Къара пелях этдинг», — дейле да. Сюейле муну. Сора ары-бери эте, ол да тартыб тура болур эди, аны бла унутулады да, мен да аны бла къаламай кетсем. А бусагъатда уа эркинлик берилди. Бу джырланы сюйсенг радио бла джырла, сюйсенг тойда джырла. А энди мындан ары миллетибизге да, къралыбызгъа да Аллах саулукъ да, эсенлик да берсин. Энди Аллах айтса, джашаугъа чыкъдыкъ. Бусагъатда сиз эшитирик бу халкъ джырны макъамын, сёзлерин да Хубийланы Амбий джарашдыргъанды. Джырлайды Амбий кеси. Уй, Кавказ таула, мийик ариу таула, бизни багъалы къалабыз. Сиз да джылагъыз, биз да джылайбыз, узакъ айырылып барабыз. Узакъ айырылып кетип а барабыз, кесибиз ёсген Кавказ тауладан. Биз а ёлгенлеге бошуна джылайбыз, ала насыплыла сауладан. Стауат сакълагъан бизни итлерибиз ызыбыздан къарап улуйла. Уйра, джангыз кёлню ичине укалла, къаллай уллу элле къоруйла. Ийнеклерибиз къалып а кетдиле, орунладан чыкъмай ёкюре. Уйра, биз джарлыла кетип а барабыз, ызыбызгъа къарап ёкюне. Тиширыуларыбыз алай джылайдыла, тууар вагонлагъа джыяд деп. Бизни къартларыбыз иман чакъырталла, элтип Волга суугъа къуяд деп. Тынчлыкълы болсун бизни бери ийген, бизге тутхан дертин джетдирди. Кече арасында джукълап а тургъанлай, Волга суундан ётдюрдю. Джашларыбызны аскерге алдыла, къартларыбыз тюрме сынайла. Уй, бизни къоюп къайры барасыз деп, ёлюкле ызыбыздан джылайла. Ала джыламайын къалай да этсинле, кетдиле дуачы къартлары. Средний Азияда джангыз джылгъа богъан бу джарлы къартланы артлары. Уйра, джарлы къартла джаталла, ух, Аллах, не джаназысыз, дуасыз. Межгитлерибиз этилип къалдыла, байрама кюнледе джумасыз. Джашларыбызны аскерге алдыла, къралыбыз ючюн къан тёгелле. Ата-аналары, ууакъ балалары Азияда ачдан кёп ёлле. Бери да келгенли бир кёп а богъанды, ох, Аллах, джюрек джарала. Аналары ёлюп, ёксюз къалгъанланы мында детдомлагъа алалла. Кавказ тауланы орнуна, ой, тенгли Азия тауланы кёребиз. Ачлыкъ да джетиб, хауасы джарашмай, кёбюбюз мындан ёлебиз. Ёлгенибиз ёлдю, сауубуз айлана Средний Азиягъа джайылыб. Ол ит Берия не кёб а термилтди рысхыдан, мюлкден айырыб. Комендантурала тёгерекни алыб, пропуска бермей санайла. Ма бу бизге джетген къыйынлыкълагъа Аллах ташла, таула джылайла. Узакъда Кавказда къалгъанды, ой, тенгли, ёмюрлюкден тургъан юйюбюз. Къайда айлансакъ да, Аллах а сакъласын, бирге бизге келген тинибиз. Энтда ызыбызгъа безай айланнганбыз, Москва бла кюрешиб. Сауларыбыз барыб тюшелле Кавказгъа, ёлгенлени эки юлешиб. Ол ит Берия алай умут этген бизни чайнамайын джутаргъа. Мен Москвада тюшген этерикме Хрущёвну къолун тутаргъа. Юч этиб экинг ёлгенд, Къарачайым, къайтхандыла сауларынг. Сау 14 джылны кёрмей а тургъанма, салам алейкум, тауларым. Ишибизни джюрютген джигит джашларыбыз уллу Кремльни ичинде. Энди къарачай миллет узакъ къууанч этсин, джарыкъ дунияны юсюнде. Энди сёзню Къарачай-Черкес илму-тинтиу институтну тамада илму къуллукъчусу Тоторкъулланы Къазимагометге берейик. Не кёрюнеди бу джырдан? Халкъ уллу къыйынлыкъ джетген кюнюнде да миллет ангысын, адамлыкъ шартларын, туугъан джерине сюймеклигин тас этмегени. Джюрек сезимлери таулары тенгли болгъаны. Зорлукъ Ленинни ишинден, революциядан, совет властдан келмегенине ышаннганы. Ёмюрледе унутулмазлыкъ къара кюнлени кимле да болсунла, къралгъа да, бютеу совет халкъгъа да аманлыкъ излегенле туудургъанларын ангылагъаны. Къарачайымы, ата джуртуму къайтмаздан ташладым деп кёлюне келтирмегени. Къарачай халкъны узакъ заманладан бери къойнунда асырагъан табигъатдан, тауладан, чегетледен айырылып баргъаны анга асыры уллу зорлукъ джетгенин белгилейди. Уакъ сёзле, керексиз сарнау джокъду бу джырда. Хар образ, хар терен сезим орнун тапханды. Къыйын кюнледе халкъны болумун ажымсыз танытхан джашау кючю эсгериледи. Заманны сынамындан ётген бу джыр кючюн тас этмейди. Хар эшитилгени сайын адамланы эслерин бёлдюреди, къыйнайды, сагъышха чакъырады. Ол зат аны суратлау джаны бла да, магъана джаны бла да къарачай халкъны тарихинде чын къыйын кёзюуюн тюз кёргюзалгъанына неден да иги шагъатлыкъ этеди. Къарачай халкъ ызына, Кавказгъа къайтхынчынга, къуру быллай джырла болгъандыла, аны ич дуниясын ачыкълагъан, аны культурасы тунугъуп къалмагъанын танытхан. Быллай джырланы саны бусагъатда белгисизди, тап кёп джырны эшитген да этмегенбиз. Ала ол заманда бошунагъа къуралмагъандыла. Миллетибизге джашаргъа кюч тапдыргъандыла, себеп болгъандыла. Аны ючюн миллетибизни культурасында аланы энчи орунлары барды. Ол джырланы кёбюсюн бюгюн тапмакълыкъ къыйынды, джангыз сыйлы къартларыбызны эслеринде къалгъан болурла ала. Ишни артдагъа къоймай, къадалып, ол халкъ джырланы джыйып, терк басмаларгъа керекди. Тарихибизде кёчгюнчюлюкню азабы сыналгъан 14 джыл айырылып тургъанча, халкъ ол джыллада къурагъан джырла да, назмула да, таурухла да, хапарла да культурабызда кеслери бир айрымкан болуп турадыла. Ол уллу хазнады. Аны толу ачыкълап, келлик тёлюле да билирча этерге бюгюн джашагъанланы борчуду. Хубийланы Амби эмда аны тенглери туугъан халкъларын азапха къойгъан сталинизмни къара кючюне, Хубийланы Амби эмда аны тенглери, Къарачайны ол сагъатдагъы джаш тёлюсю, аз да бойсунмагъандыла. Кёчгюнчюлюкню джыры аланы иннетлерин толу ачыкълайды. Аны ючюн бу джыр аланы барыны да джырыды. Халкъны джырыды. Сау болсунла джырны сакълагъанлары ючюн. Кесине тартып кёллендиреди таурухлукъ джуртну къууаты, Томмай акъсакъал ата сыфатлы, Архыз ананы сураты. Сосланг ташларым, Земзем сууларым, мени тиним да къанымды, ачыкъ джюрекли къарачай халкъым, джарыкъ тангымды, джанымды. Ачыкъ джюрекли къарачай халкъым, джарыкъ тангымды, джанымды. Мында джай-къышда бирге туралла майна тамаша оюла, ала кюйюзча гюллю джайлыкъла, ёмюрден къалгъан бугъойла. Сосланг ташларым, Земзем сууларым, мени тиним да къанымды, ачыкъ джюрекли къарачай халкъым, джарыкъ тангымды, джанымды. Тёбеде ойнарла, керпесленелле, геле отлаугъа басынып, сюрюу чыбынла тепсей башлагъан, хынчы таягъы джасанып. Сосланг ташларым, Земзем сууларым, мени тиним да къанымды, ачыкъ джюрекли къарачай халкъым, джарыкъ тангымды, джанымды. Ачыкъ джюрекли къарачай халкъым, джарыкъ тангымды, джанымды. Туугъан ёзеним, нюрлю бешигим, джашил кыр